paquetito número 80 de la beta misteriosa. Y hoy tenemos Cosmic Eclipse. Aquí estamos en búsqueda de la rosa Full Art. Tremendo set. Ya estamos muy cerca de los 11.500 suscriptores. Así necesitamos de tu ayuda. Suscríbete. Y nos vamos con el código para los pelados. Y 4 cartas atrás para adelante. Energy, Floete, Gloom, Torkoal, Psyduck, Cosmog, Sunkern, Ponyta, Sandrew, Sandygast Reverse y Whimsicott Non-Holo. ¿A dónde están los pulls?